Mersi pour gard sa randevou avek nou pour bann aktyalite sportiv. Byenveni pour swiv. Foutbol i premye size ozordi. Lekip Red Star Defence Forces in konn son dezyenm viktwar dan lig sa sezon. Yer son dezyenm viktwar ti vin lo Victoria City, me sa viktwar pa'n sanz pozisyon Red Star lo bout latab. Dan sa match yer, Red Star Defence Forces i skor en fwa dan premye lanmwatye e set fwa dan lot lanmwatye pour fer skor 8-0 lo Victoria City. La zwer Malgas Tojo e zwer atakan Darrell Damou ti skor sakenn trwa gol. Victoria City ek Red Star Defence Forces pa ti'n tro konn en bon parkour ziska la, e sa match yer ti loportinite antre zot pour fer keksoz. Red Star Defence Forces ti pran zis 5 minit pour ouver skor sa rankont atraver free kick Malgas Tojo. Skor premye lanmwatye ti pou osi termin 1 gol lo 0. Me zis 2 minit dan dezyenm lanmwatye, Red Star ti ganny en bon sans, me lese Darrell Damou ti ganny arete par goalkeeper Richie Dubel. De lot kote, City pa ti kapab gard posesyon pour lontan, sirtou dan milye laplenn, e la dan lespas 60 segonn, Darrell Damou ti double lavans Red Star Defence Forces pour vin 2 gol lo 0. Apre sa, ti annan en zoli zwe lekip 5 minit pli tar, letan ki Marcus Maya i alert Damou pour skor son dezyenm gol personnel, skor ti'n ariv 3-0, e ti napa repons sorti kot Victoria City. Red Star ti reste sa meyer lekip e zot ti pou skor en katriyenm lo lese Marcus Maya dan 63yenm minit, sirman ti napa fason retournen pour sa lekip nouvo venan dan premye divizyon. Sa lekip an rouz li, i ti kree sans enn apre lot, e dan 65yenm minit, lo pas Kiren Sinon, Malgas Tojo i debord byen dan lezel e son premye lese ti ganny sove par goalkeeper Dubel, e apre sa, lo rebound, i ti shot akote. Apre ti osi annan en penalti ki Tojo ti pran pour fer skor vin 5-0. Red Star ti reste sa lekip pli kolektiv. Dan 69yenm minit, lo pas Aubrey Farabo, defanser Gino Naidoo i manke skor dan son prop lasenn. Apre sa, Maya ti anmenn ankor danze, touzour devan gol sa lekip an nwar, kot i ti ganny met ater dan kare par Ryan Rees e refri Kiren Yosset ti donn Red Star en penalti. La, Darrell Damou ti pran sa sans pour fer skor vin 7-0 pour konplet son hat-trick, vedir skor trwa gol dan sa rankont. E lo zoli aksyon konmanse deryer apre sa par Dawe, Darrell Damou li i ti donn pas desisiv Tojo, ki ti met skor final 8-0 pour li konplet son hat-trick li osi dan sa rankont. Victoria City i reste touzour san okenn viktwar sa sezon, me pour Red Star Defence Forces ti zot dezyenm sa sezon. Annefe, premye half, menm si nou ti pe lead, i pa'n vreman a la oter ki nou preske zwe menm nivo avek Victoria City. Me dezyenm half, letan nou'n al dan changing room, coach in koz en pe, in fer en pe sanzman. E letan nou'n tournen, parey ou kapab war, nou'n skor set gol dan dezyenm half, ki pour nou sa i ase bon. Bon, sa rezilta ozordi, eski ou krwar i pou ed zot pour pous en pti pe, pour zot kapab kontinyen mentenir en pti pe zot bann lezot rezilta ki pou antre? Wi, mon krwar lezot bann match ki pou vini, sa rezilta ozordi i pou met moral ek tim ki a fer nou mont nou nivo en pe plis pour nou al tackle nou lot game La Digue. Premye mitan ti oke. Premye mitan ti oke, game ti anba kontrol, taktikman zot in ekout tou lenstriksyon ki nou'n donn zot, me selman dezyenm half, zot sorti concede en lot gol fasil. Apre, mon krwar i overconfidence, zot perdi latet, taktikman zot perdi tou, zot bliy tou sa ki'n ganny dir half time. E apre, rezilta i dir pour li menm. Ou war, i pa vedir oponan ti vreman pli meyer ki ou, me selman ou, ou fer sa oponan pli meyer ki ou par rapor lafason ki ou anvi. Touzour foutbol, lekip Sesel anba 15 an ki pe pran par dan konpetisyon LOFWA ki pe fer Moris, in zwe zot dezyenm match group ozordi. Lekip Sesel ti fas kont Komor, kot zot in kit lo draw 3 lo 3. Antretan, dan match ki'n fek fini zwe lo Stad Linite, Anse Réunion in fer viktwar 4 gol lo 0 lo Au Cap. E pli boner lo Stad Amitié Praslin, se lekip viziter Foresters ki'n bat Revengers 3 gol lo 0. Demen pou annan bann match SAPL Premier League, dabor lo Stad Linite, Saint Michel pou zwe kont Côte d'Or apartir 4 er apremidi, e menm ler lo Stad Amitié Praslin, Light Stars pou fer fas kont Saint Louis. Tandis ki lo La Digue, apartir 3 er apremidi, La Passe pou rankontre Northern Dynamo. Donk, bann match ase enteresan dan kad Lig Premye Divizyon lo tou le trwa zil prensipal demen. Nou vwar en lot disiplin sportif, karate. Marie-Lucie Sullivan in vin premye fanm Seselwa osi, osi byen ki lo nivo Lafrik, pour ganny en katriyenm dan sentir nwanr. Vedir dan stil Kyokushin, in vin en sensei. Sullivan i senpleman krwar ki sete son determinasyon dan karate ki'n fer li reisi. Sete a en tre zenn az ki Marie-Lucie Sullivan i konmans frekant karate. 1992, ankor en zenn fi, Sullivan i tonm anmoure avek en spor ki ti pe dousman dousman konmans fer son popilarite Sesel. I deside zwenn stil Kyokushin anba enstrikter Shihan Philippe Moustas. Konmans lo sentir blan e ozordi Marie-Lucie i katriyenm dan sentir nwanr, ki vedir sensei. Dir sa kantite lannen training ki mon'n train, apre disiplin ki mon'n, konmsi mwan menm mon ti annan perseverans. Pour Sullivan, i le senpleman dir ki ler ou en sensei, i pa en zafer kot ou'n senpleman dir ki keksoz in sorti anler e tonm dan ou leren, la ou ganny sa sentir nwanr katriyenm dan, me senpleman motivasyon e disiplin i lakle progre. Si ou napa disiplin, ou pe pa al okenn par dan lavi sa, en. Apre, mon bann enstrikter ki toultan zot in la deryer mwan. Apre, sa i reprezant, i fer mwan fyer pour mon lekor. Pour Sensei Sullivan, i pa krwar ki sa katriyenm dan sentir nwanr ki merit fer li pli enterese dan karate, senpleman son lanvi e determinasyon, me aprezan, in vin sa premye fanm Seselwa pli o grade, vedir katriyenm dan sentir nwanr. I fer mwan fyer konmsi parey pour Sesel, vi mon premye madanm, apre dan Lafrik osi. Pour plis ki 27 an dan karate, Sensei Marie-Lucie Sullivan, ki dan son 40 lannen, in dir ki bann fanm Seselwa pa merit dekouraze dan nenport spor ki zot pran par ladan, me okontrer, les determinasyon apre keksoz a ganny fer pli tar. Akoz parler nou mazinen kekfwa kot nou madanm pa kapab fer nanryen oubyen nou laz. Pa get laz, any madanm i kapab vini, parey nou annan nou lekol laklas Sanmdi, ki annan bann zenn manrmay. Bann manman, i annan manman ki konmans vini, mon ankouraz bann lezot manman osi pour kapab kontinyen vini, pa get laz, zis vini vin train. Ou annan katriyenm la, ou pe al rod en senkyenm? Senkyenm. Mwan mon train mwan. Mon pa tro mazin lo grad. Akoz war kantite letan ki mon'n reste lo mon sang, mon zis train, mon ankouraze, mon vini, sa ki mon'n aprann, mon vini, mon partaz ek lezot. Sa mon bi mwan. Ler i arive, a gete. Felisitasyon Marie-Lucie Sullivan. E avan terminen, mon ava rapel ou ki dan kad volleyball Lakoup Land Marine, demen pou annan final sa tournwa ki pou zwe lo Palais des Sports apartir 3 er. Lo kote fanm, Cascade pou al esey defann son tit kont ASU, e lo kote zonm, se sanpyon lig sa sezon, Premium Spikers, ki pou zwe kont Neo Boys. E sa de final i ekspekte an direk lo SBC 2. E se avek sa ki mon termin Nouvel Sports pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.